sala no yak romu ngai nang tamam tikhirom yakari masa olo khana ani ko manan to traro hani rom lai khakini ngai na ani phun sheginya haboro direct no borok ka jona borok duijona ngai no asala sao nang soi dinge sengnon kun khayam tiro ni hinu ang boro no onek dara ni ko shukai pan bora no mas manili ngai no tema sanganga no yak romu shini to no ngai tema ang bel kanja ngai na salani belo khugdini Norok hinga tini video ni thumbnail title te intro nugino Simon kana tini ni video bomo kahai engnai tebo chigunsa kok sanai thangnai chalo khoroksa buri bini ex boyfriend ni dolrobai mela nanya thangmani bad buri lama ordek jora thang sogi ke bad bathagi rubber bakan bisingo of burino jemu sungti rompre lakya khorokni chila mane bini ex boyfriend ni dolrok a bagai buri tabuk tongna kosto deli hopung sabung kamang mokol mukti thagya salburum a hamya jora no mang mokol buskango nugi tongo buri a bagai buri tabuk bukhano karakai bini lajak salni kubuikok secret story chungno share khakya o story no khanai joto borok wan sumung kotor serumung kotor mani manthong hnai tai o story belaki nangmani serumung tongo buskang salrogo durga puja phaitongo kisa wan sugi bujiwoi yapiri shaladi phari hinga chungtini o burini abcd full patha a to z kahamke saiman laine a bagai a secret library channel pathik jora kahamke nadi bujimanai bele serumung tai wan sumung kotor tongo o video jaga tenor kebo chini channel katal angi tongke subscribe khanya tapogdi tangi henkai abo kahai video content chung regular tubui tongo Sekang sinimung sanai o story nahar saka Omorpur bukhangni burni mung o burino romprene chela khorongni ni mung Rakesh Kami Sesuwa te khoroksani mung Ori Kami Ompi tuidu burni ex boyfriend Kami ni mung angka Ompi Note o mung kaha kebo solai engi tongke chung abuna sanai o video jaga je tomung hamya tongnai buni live no nosto khanai ati chelani kokse aro sajago abage Rakesh te ori mung kaha kebo ni family wo o video no nai tongke sekang nor ni borok ati tomung hamya tong abono kahamke saimande tai o video jaga je tomung hamya tongnai baksa chelani kokse aro sajago phati tabuk main story wo Tangnai salo kaisa kamiwa parani mela angka a para abo tamo chung joto ko khulugi saimaya abo kaisa secret a bagai o burino bini joto dolrok a mela phadi tei malai phadi hne kolkai ringlai tongkha dolrok bai ringchama bagai buribo mela thana muchungjaka haipono mela thana bagai bo kebono logi manjakliya Abuni sracha tongke buri bini ex boyfriend no kolkai saka ano kisa logida rimano ano mela jora tuni ready buri atigi saka apru bini ex boyfriend saka doako ready ingdi angtesa tongke phaine bini ex boyfriend ni akono khanai buri dress sense kai joto ready kai tongkha abuni sracha tongke bini ex boyfriend tesa o burino kolkai saka khnagari ang tabuk phaiman glaka khoroksa ani dolni aro ma thangnai dol bai kisa samung nangai tongkha a bagai ang phaiman glaka haipono ani dol rono ang sairika nono nahari mela jora tuni di hinai neng ani dol robai thangai de mano bini ex boyfriend atiki saka o burino ex boyfriend chelani kongno khanai buri onek wansuka senior nuge buibe thangmani da chano eba chaya hinai last pachingo buri a mela thangna nangma bagai bini chelani kongno gosirika te bini ex boyfriend no saka doako nini dol rono khamke sawi rohordi ano mela jora tuni ridi hinai buri atiki saka tabuk buri senior nuge bini ex boyfriend ni dol robai tangai thana gosika henkai mane engka buri agini simi bini ex boyfriend ekdom bishas khayu a bagi buri tabuk bo ex boyfriend bishas khai bini dol robo jotono kaham engna buri akono wan sugino bini ex boyfriend chelani dol robai mela jora thangna gosirika Abuni srapsa tongke o burino bini ex boyfriend ni dol khorni chala babe phai na phakya mela jora tunui rina hnai te buribo ekdom bishas khanyo a chala khorni ni logi bat kai thanga abo hake kaham kereng bat kai thama jora lama ortik jora thang sogi ke o chala khorni bat bathage borok chuak pai nanglakhya tei o burino bo chuak nangdi hini saka haipono buri saka ang chuak nangya norok nangnake nangi dati himdi ang ler suka buri atiki saka Burini akong no khanai a chala khorni dati chuak nangi tesa borok kathamke batkai mela thanglakya tesa lama ortik jora thang sogike o chala rok main road te thangya kari bolong lama eba para bisini lama te bat khoni telangkha apuru buri saka yang bolongo borok thana cha direct main road te mela himde yang kuna koni bolong te borok thang buri atiki saka a jora chala rok saka main road te police tongo police lama kasui oloka phanma rinasi a chala khorni atiki saka abage buri boy mela thana nangma bai doa ko hnei a chala rongi kokno bisas khai para bising tino thanglai tongka borok katham
Borok kaham kereng para bisini lamate thanglai toma jora rubber bagan sokeke a chela khoroni setinya musung soka hanai a rubber bagan ganano bad bathage rika a jora buri o chela khoroni ni tomung chamuno noge kisa bkhau kirima phajaka tangi hinkai amsuk horni note roko gana gini kebo keri o rubber bagano te buni khanama kahada mungsa hamirok ungno buri bela kiri jama bai abuni logi bini ex boyfriend no text aba message kai saka khanadi angni ni dol rono bela kiri tongka bolong kuthuk rogo ano tubi phakya buri atiki bini ex boyfriend message kai saka ati jorano a chela khoroni burini gana phai bini phun segi te yagromi basa koprom laine chengka a chela khoroni borni ati tomungno nogai buri ekdom kaptati saka dara ano yakardi ati takhadi hinai haipono a chela khoroni bujina naya tebo saka tola sa kopromoi mihimbakya paithoko buri chergei bo nakya haipono borok o burino bukuk mutubai totara sebi butharna bo nakya bad buri ekdom a jora kiriwe kamang a chela khoroni bai a to z angna gosilia burini tomungno nogai a chela khoroni ni bisingo khorsa chela o burino saka nung ang bai hamsagai kahamke choli tongdi nono chengkun hamya khaya nung sudu tabuk cheng khoroni bai aro a to z ma khane jodi nung abugo sia hanke chengtebo dol chela rono ringai nono a to z khane te nono video rok sanamai viral khai laso khai bothari kalangnai a chela rok atike burino tebo koksai sikirika apurke buri ekdom botharna kirin jangma bagai bini live no bahagi tesa ketang kipli thangmano okongno bokhawo wansugino a sal a horo bini sagno bedugai hirina nangkha tebo buri a chela rok no dara hanei onek bar yakung romi kholomibo nakya haipono chela rok yakarliya apro direct o burino dagri khikla yak romi totara sebeno xyz khalekya te buribo atikeno thina kirma bage sagno sacrifice khakya henimano a jora abuni ya golokai burino a chela rok kaisa jaka telangi yakar kalangka tabu bo jaka angka abu kaisa secret apurke burini ex boyfriend o burino call kai singka bo jaka tamo khai hene a jora buri saka tabuk se o jaka sokpayo hene burini ati kongno khanai bin ex boyfriend tomong chamong o kok singka eba saka tamon kabuite tong mela rok nanya nangya nogo thangdi phirogoi thani hene burino saka bini ex boyfriend but aro wansuk jane kok abono bini ex boyfriend chitite saimane da a burino hamya khalai rikhana eba bini dol rope kok chaplai da rompre rikhana abo belai wana jane kok tangi hinkai bini ex boyfriend tangi tomong samang neng kabuite tong nogo phirogoi thani atirok singna nangkhana belai aro wana jane kok tongo norokle tamo wansuk o buri je rompre jamani o jaga bini ex boyfriend ni yakta tong eba kari tamo wansuk comment kai sari tei abo hakeno o buri a salni simi bukha khaksa khamai tabu bo kosto kai thoichai maya dele kirima bage kamang muktri thangya tei o buri paithoko chigonsa kok joto logono kok sarkha norok tini ani lajak salni kobui kothma khana kisa bojide wansuri ang mistake khai buni logi thangma kahai norok ba ati mistake ta khadi ani usturina khana please bujibati ani chaya ani mistake ang gosika ani naimung abono ang engma kahai tekebo ta khajak tong sinia nuke borno kono dino বিশ্বাস তাখাদি তাঙ্গি হিনকাই আবো কাহাই তাবু বসকাং জরা মেলা ফাইনাই তে দুর্গা পূজা ফেস্টিভ্যাল কবামা ফাইনাই ফিয়াবা সিনিয়ানুকে বরবাই কোনো দিন তা বেরাদি তা অঙ্করদি তেই সাবো সাইমান তিনি আনি সাগো ওংমা কাহাই খনা এবা ওলো কেবনি বাই এবা মোনানি সাগো পনো কলাইমনো আবগে কিসা ওয়ানসুগি নাদি Burai atike jotono bini bekani message eba kok kesare bini secret live story jengno sai khanarika norok hinkai o burini secret diary kahamge saiman kana video ni pathoko jeng abono sanai o chela khoroni ni mungei tabuk police station complain eba report khalai rika aboni olo saimanai borni logi sabo tong joto kahamke jodi tabuk video khaima olo a chela rokte wesa burino call khai disturb khai sikirka hinkai jeng a chela roni photo bini joto family nok hook phone number apo joto next video jaga kahamke snamnai police ni samung police khainai jini samung sengnorna update hirinai te je jaga police report khalayo a station o ani dol ni bin babu police ni job khaitongu tai a case abo bono joto handle khainai henke tinin bagi video amsuk jorano male tini norbe next video jaga abagi norok video no share khana ta pogdi kubuino khanai baksa brok selungthong bujithong abono o channel ni naimung a secret library abo kahai buskango video mana bagi share and subscribe khana ta pogdi Phadi hinga jeng tabuk oburini khoktibo norok no kisai misa khanariwano te norok paithego jeno comment khai sadi ati chelarok no direct tamo action khake chanai comment khai sadi hello Chaba manai nang nong ada me chinin facebook message khanai uni no story sana nai i aun mai call khana se ani ex no call khaiga
ke bosao angbono saka na faida mano hne bosao ni sikang go sika ke jugal din chao ang ready ngi bon te se kol khaipiro bosao ang slab gala kha yang ani dol no manai phine ning an dol bai thangda mano hni chao ang bo 1 2 ve am te rong hne ke ba ang go si ja kha ngai no mama kaito ang bo thangka thangma se boro ano yang iko yang ti guri tu ang bo sungja yas ngai no sungka ang bo no biang ti thanai hne bo sao paradik kisa thangi phaine hni sao asala thangai bam su borok aro bazaro habui juwa ro pai nanglayu boro ano saano nangdi sao kana nang yakrang hin tong ha borok ngai ka nangmasa yang ko bazar ti thanya ni sao bo sao yang ti police ka su rom jang nai ni sao ga ba amo da kon ni thang go bo yang lama hamya ti talang wa no borok ma bini dol ro bai kok sagang ge no ler suka noita baji kha ngai no borano sao su tinya musung sukan chawa sala nge yang su ti ge na ma sa ing rabot bagan digi kori talang wo nganang bekhatam jan tha sayang hang ganang saka nong sutinya singa tangi yang phanya nang ba ni inga anganya ang ba thak ni bo ba thaka inga bo suti kha inga anga pukan x na sms khai kha oi ning boro nim dol long na giri suka ning boro ne sms khai su kha inga bo 3 minute pore reply dikhana khai na sala no yak romu ngai nang tamam ti khirom ya ka ma sa olo khai na ani ko manan to traro hani rom lai khakini gni gna ani phun seginya haboro direct no borok ka jona borok 2 jona nganya ano pura haw mo kholi siung gna ang siri khoka nge borano mane siri khongan baga ano borong koro khayum gna zol jage buna rong nai kha to traro seugana hanyo nganya asala sao nung soi dinge sengnon kun khayam ti rong ni hinu ang borono onek dara ni koishu kaipan borano mas manilia ngaino tema sanganga no yak romi shini tono ngai tem sanga ang bel kanja ngaina salani belo khugdini nge oloke borano khani raun changkang pura khakla ro sinjang moni langmas thakti dongsin ganang borono ano res khari gari ba thakdini saka pura tuiro kang sukang bo tema saka sao kisa bono ba thari nan changa sala pura kuno saya ko kuk saya hanyo khanya mang tongunga nga salano pura ya thero romi khulum suganga ya sala bo sao dara kes bathak laigas ne bathak laisne chawam sa sala bathak ya hanyo ano singkle rok ton wotam rok khayung tong hanya ano gorok tang sangi tonga ngang borong no koi suga ni dara ne amse asala sao angle control khaimale nge usulano bono tep sake saka bosao ang bai chol di ni sao sala ngam bu kiriman gine ang bo bai goshi ri khanga le teri yog no hne mo bere mania bono teisi mari hinai kol khaigena hani sao nge aba ki bo kol khali apano ga no video sunam nai ro phunti khlai di ro ni hinu ga apano sala temasa ao ang bai chol di ni sao ga ang bukun kok saliang ka sao nung tabuk sing bai ro soya mani nghan ke sino no bo thari kalang nai ro ni sao han sikri khano podre podke ga no mane baba cholin sana sala ni boro haipan ano ya sia kale ya boro je khaima na ken khai ga nga tema khaimali as ki makap khaki bukiri khang ngata nung boro nga sini sa shinu no khangke mungkamaya mung to manu ma sangkan ka ori tema sangan ke rakes bai chalonga hinke rakes ngabindol ngan ke ori para ngan ke ayang tema saning ke ko ompi nga asalano singanin para boro ni sangga sala sao go ompi tuju ni sao ompi tuju khota masa rakes ompi tuju hi o ori ni hinke ompi tuju ke rakes ni kan ke aro sheswarong ni nung nei bo